Hello, sir. Hello. Etu Jio company call kuri ase de. Apni la recharge to khotom hole ase. To recharge hali lubi. Nahalile to ami la SIM to lock kuri dole ase. Oh. Halibo koise poisa nai ro ajikali ro. Etu karne kali usung halibo koina asu. Ami joldi nahalile to ami la SIM to block hoi jabole ase. Oh, ajikali poisa nai ro. Apni khan ekbar recharge kuri thakibi na. Morom pra. Aya, kina recharge kurai na to? Aya, ini recharge kuri dim na olop. Na to napare to. Next time hala dim ke kati lobi na. Nai, nai, na to no. Aya. Mohan public khan ne bi morom kuribi na to. Apni khan to enaka kurile kot hobo? Ekbar duibar to morom bi kuribi na. Morom kuri nai koi di ase na, apni ke recharge hali lobi koi na. Kile mane ami la SIM to block hoi jabole ase nahalile. Kali etu koa, kali usung hala dim ke recharge kuri lobi na. Tei. Naparibo ena to. Aya, kina hoile bi halibo lagibo apni etu recharge to. Oh, hala to halibole ase, hoile bi ajikali to ekdam dukhiya pra poa hoy na, etu karne aru. Apni to kote pra koi ase? Moi Dimapur pra koi ase. Dimapur te? Hoi. Jio la office tu tate ase naki? Hoi to. Oh, apni la naam tu ki? Aya, naam sam jani na ki kuru na, etu ki company pra call kurise, etu hi janibi na. Aya, naam bi janibole mon to, company to apni khan nisna call kuri thaka to ekdam call la call bi nai, recharge na thaka time bi to. Apni la call hi ahise, etu karne to ekdam pyar pra koa la ase. Apni la naam ki ase koina aro. Aya, naam to kobo naparo de. Aya, ini kobi na, ki khai dibo koa na aro moi naam to. Naam khabo koa nai, hoile bi kobo naparibo. Aya, morom kuribi na, naam tak to kobi na. Etu moi apni ke naam khan kobole call kura la nohoi. Apni recharge hali lobi koina call kura la ase de. Oh, rukhibi na to, phone to pon nokoribi. Olop to khota kuribo ro. Ita moi bishi din hoi ro khota nokuri na, recharge khotom hoi ja ro. Etu karne apni la call ahise, bishi khushi paise de. Loile bi naam to ekbar koi dibi na. Naam khan nakobi, misa misi. To bosti ro ki bosti ase? Bosti aro naam khan jani tu ki kuribo? Aya, janibole mon ase to. Nai, nakobo moi to. To apni moi la number kina paise? Aya, recharge kuri lobi koina ami la recharge khotom howa pra call kura la ase. Etu koa, recharge khotom company de to ena ase na, ami la number khan to. Kinaka? Etu company khan de ena ase to moi call kuri le ase. Ami la recharge khotom howa pra call kura la ase. Nai, nai, kuntu ba tu moi la number pekai. Nohobo. Nai, nai, ena to nai de. Nai, number pekai ase. Kuntu ba pra tu moi la number tu. Iman huda hudi nahoi jabi. Etu apni la recharge hi hali lobi de. Rukhibi, rukhibi. Recharge to halibo koa. Aya, to olop to khota kuribi na. Na? Hoi. Apni la, etu apni khan ke call back kurile najai ro, ki howa pra ase? Etu man company la number howa pra ase to. Apni la number dibi na ro. Yeah, boy. Hunise? Nai, number to man to allow nakore dibole. Aya. Ini dibi na apni la number. Ekbar duibar khota kuribo ro, recharge nabi. Personal khota kuribo. Nohobo, ena to nohobo. Recharge la khota kuribo. Nai, nohobo, ena nohobo. Office te khota kura to bhal nohobo ro na dukan te bi. Nohobo koa, moikhan to dibo napare, moikhan to. Ini dibi na number to. Iman nadibo, nadibo, naparibo. Kote ase, koa kote ase? Apni to? Dimapur te ase, Dimapur. Office te ahibo de moi. Oi, ki bisarule tate? Amni la number lobole. Ishe, nadibo. Kiman bisari na ahile bi nadibo. Ini dibi na number to ki ase? Nai. Kitiaba recharge la kotha kuribo to, alag alag biya biya kotha bi nokobo to. Nai. Ki biya kotha kobo? Biya kotha nokobi, kobi, apni ke moi la number to dibo naparibo, hoise. Maiki mota line de bi kotha nokuribo. Ini ekbar duibar kotha kuribo, recharge haribole hoise de. Recharge haribole chaise de. Enara kotha kuribo ro tui ke. Na, ena to nohobo. Recharge nahala hala to company etu mohan la etu de jani jabole ase. Ami ba nahalile bi halile bi janibole ase. Ai, kina janibo? Recharge moi yate halile apni Dimapur te kina janibo? Moi phone kurile janibo to. Aya, moikhan la company de ni jani jabo to, ahi jabo to, apni ke recharge nathaka khan bi sob jani jabo to, eku nohoi to ke. Aya, tui bi na, number manga to, ni manga na to, khushi pai na manga la, ro apni la voice huna to, moi ro na kasam kola ase. Manu ke nokoi dibi, bishi alag ase. Mon to. Nohobo, ena to ketia bi nohobo. Aya. Ini dibi na, khushi ba manga la ase na. Kunba ena mangibi koina, koa karne mangi ase toi. Kunba bi koa nai, moi khushi ba. Company khan de kunba ena mange, sorom nathaka la. Company ke bi number na mangibo koina ase niki? Company bi moi to mango to unknown de kunba mange. Company to phat to khai ro na. Phat khaile bi ki iman to number manga ra aru eku biya ra nai to na. Biya ase, ena na mangibi, manu ke khushi khushi aru next time ena na mangibi. Ei, dibi ro. Phone nakatibi, phone nakatibi ro, number dibi. Apni la personal number dibi na, kitiaba. Nai, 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 moi phone bi ana nai, moi jana bi najane, moi la number tak bi. Kile najane phone to number? Khali yate standing every day na. Standing. मैं तो कुछ और ही समझ रहा था। Moi to yate uthi nai, apni khan de kotha kuribole uthi nai, dekhi to ekta ke call kura, ekta ke call kura. Oh. Etu matlab flirt kura la ase na? Apni flirt kura nohoi, oh, recharge thali lobi kena call kura la ase. Apni la boyfriend ase? Ha? Nohoi de. Ase koa, boyfriend ase? Boyfriend kun la ase enika? Apni la boyfriend ase? Nai koa, nai. Nai. Etu tu khushi la kotha ase ro. Number dibi. Hunise? Company? Nadibo, nadibo, dibo naparo, dibo naparo. Naam bi nokobo koise, apni ke company kobo, company. Ai, nai, matibi na. Oh, company number dibi na apni la. Moi la number loi na ki kuro, moi nadibo. Moi ke, moi la phone bi ana nai moi. Aya, kotha kuribo wa. Kitiaba morning, rati ke kotha kuribo ro. Video call kuri na kotha kuribo to. Nalage, nalage. Moi thik ase koile na, moi la WhatsApp profile te sai jabo ro apni na. Jaka te kiribo re. Na, kile giribo? Thing bi pali ase moi la. Etu matlab na, sukur olop blur hobo re, moi la photo jai bole na, blur hoina eni giri jabole matha ghorai na. Na giribole ase, kile giribo ena to? Eni ekbar sai jabi na, etu number nadibo koile bi na, dibole mon nola bole. Kiman sundor hoile bi nadibo apni ke. Aya, number share kuribo. Aya, still I'm reminding you, okay? See, you have to recharge early. Etu koi de ki? Matha na khora bro. Joldi number dibi. Matha khora nai de, ami joldi recharge kori lobi de. Recharge tu koribole ahisu ro. Aya. SIM pasta chola para na, recharge kuntu kuntu ke nukura para asu. Pasta to apni la maiki pasta rakha karne rakha hobo to. Nai, nai. Aya, ghor family te to panch jon asu ro, SIM sob cholai ro na. Ish. SIM cholabe, Jio hi chole de sob. Tai moi na e, moi 350, 350 hoina na hali de. Ini poi poi na apni khan ke free gift pra di ase, 350, 350. Itu la potli na, apni la number dibo lage. Eman dur na ase to, to thali bi na aru bi. Thalibo, hoile bi number dibo apni laga. SIM ke eman recharge hotai month kura to parise to, aru bi kuribi na, ena. Apni la number bi dibi na aro. Kuribo ro. Shit. Nije? Nadibo, nadibo, nadibo. Naparibo ena. Eni dibi na number. Ena misha mishi muk nabajabi. Jio company khan to ena bi koi niki? Koi to. Eman sundor sundor maiki rakhi na ki number tak bi nadibo koi. Nadibo, nadibo, poisa dibo koile tak bi nadibo. Ai, eman tu tan nohobi na. Phator tak bi mari thakile phati to. Nai. Number nohobo, nohobo. Moi phator bi nohoi. Nohole moi etu khuri bi nohoi. Ki ase apni? Nadibo. Moi manu asu to. Manu ase. Manu ke to ekbar koile tu diro. Choli diro. Nai, moi to manu hoile bi apni khan nisna easily mani bole la manu nohoi. Nadibo le ase moi. Nadibo, nadibo. Apni to iman sundur je, voice bi sabi na. Kite dikhise moi sundur hoa? Voice koa. Voice bhai, moi ini jani offline de, offline de kotha kuri na moi sundur hoa kote dikhise koina kotha kuri ase tu. Thik ase, video call kuribo. Number dibi. Nalage, phone nakura. Olop kotha kuribo koa. Aya, ki kotha kobole ase? Phat phat kotha kuribi, ki kotha ase? Eku important nathaka la, misha mishi la, muk bachabole kotha nakuribi. Moi call back kura naparibo ro, recharge khotom hoise ro. Etu karne koa. To khotom hole di na, to kuru naparo di na, eku nohoi to. Thik ase, moi la number, apni la number nadibo kole na. Hoi. Moi la number na. Hoi. Apni la phone de note kuri na moi aji rati miss call mari dibi. Nai, nakuribo. Miss call mari dibi, moi baba la phone loi na, apni. Nai, moi to ke miss bi nakuru aro, kile moi apni ke, kile moi miss call dibo? Ini mari na, moi baba la phone loi na call back kuri dibo ro. Moi ke recharge nai ro na etu. Call back, call back bi nakuri thakibi, tu la baba saba la phone babi. Tui bi na. Eku important nathaka de, ki kotha kuribo koina koi ase. Ekta kotha kobole hoise, oh. Recharge lai kotha. Ekta kotha kobole hoise, bole, etia kobi na to. Rati te koa jat ase ro, etu tu. Nai, rati te koa jat alag, aru din te koa jat alag nathake. Nai, nai. Etia kobi. Alag alag thake, rati ke aru din la aru alag thake re. Nai, nai, just tell me now. Apni la naam ki ase? Moi ekbar kobo ro. Aya, moi la naam jani na ki kuribo koina koi ase na. Janibole mon ase, naam kobi na. Moi la naam to Aren ase. Aren. Hoi. Are, iman bhal naam ase ro, Aren koro. Number dibi. Nadibo, ketia bi nohobo, enika to. Aya, Ren Ren, ena nokobi na. Ketia para SIM kinibo, manu khan para koile to apni ke phone kuribo to. Nalage, kino koile to direct yate ahina lobole dibi, kunba hoile bi. Nai, nai, nai. Apni ke kotha kuri kena lobo. Nai, nadibo, moi to ketia bi nadibo, apni poisa dibo koile tak bi nadibo moi number to. Nai, lagi, lagi, apni laga number lagi. No way, no way. Mok lage nohoi, bosti manu sob ke lage apni la number na. Nai, kun ke bi nadibo. Jio laga net bishi biya ase koise. Bosti manu khan sob ke apni khan ke kotha kuribo koina ase. Apni khan la bosti te to Jio tower nai naki? Ase ro, hoile bi network bhal nai ro. Tahan de, tahan kotha kuro nadibo, hoile bi tahan ke ro nadibo number. Moi bai kobo apni ke. Hunise na? Misha nokobi, moi la number viral kuribole karne ki? Viral nokuribo ro. Apni la number ini dibi na, moi jen ekla kotha kuribo, manu ke bi nadibo moi. Nadibo moi, nadibo, nohobo. Iman sundur maiki la maiki, manu khan ke di dile to moi ke bi mon phekabo to. Nai, nai, moi ketia bi nadibo apni ke number. Aya, Ren Ren, ena nokobi koa. Hello? Yes. I love you. Ai shit, ki la line ba aro etu I love you, I love you ahi ase aro tui. Ai, I love you koa tu ini koa nohoi tu. I love you. I hate you. Tera bi na. Sorom bi nai, misa misi kotha nakoribi de. Ai, misa misi koa nohoi o. Joldi dibo, number dibo. Nadibo, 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 nadibo. Bye. Eh, company, rokhibi do. Etia olop tak kati dibo, moi na SIM bhangai pelai dibo.